L'appel à projet Esovide Fagenu Anustrastur invite, depuis 2020, les établissements scolaires de Corse à mettre en lumière une personnalité insulaire historique. Chaque année, le campus Agricorsica participe avec plaisir à cet événement. Pour l'édition 2024, la classe de Bac Pro 2 Aménagement a souhaité apporter sa contribution. Mais quelle personnalité choisir? Jean Nicoli, Daniel Casanova, Pascal Paoli, l'histoire de la Corse est parsemée de personnalités remarquables. Nous avions à cœur de travailler sur un sujet fédérateur. Nous nous sommes alors posé cette question. Symboliquement, quelle est la personnalité qui lie l'ensemble des Corses? Quelle que soit notre appartenance politique ou notre âge, que ce soit dans un stade, dans une salle de concert, dans une manifestation, là où il y a un Corse, il y a un drapeau corse. Cela nous a alors semblé évident. La personnalité insulaire sur laquelle nous allons travailler cette année sera le Maure de notre drapeau. Mais qui est-il ce Maure? La réponse quant à l'origine du symbole fait aujourd'hui encore débat parmi les historiens. Il y a cependant de grandes hypothèses quant à l'origine du drapeau. La première, qui fait la quasi-unanimité, est la suivante. Cet emblème est directement lié à l'attribution de la Corse au roi d'Aragon, qui était un royaume espagnol du Moyen-Âge à la fin du XIIIe siècle. Cette tête de Maure aurait symbolisé de façon explicite les musulmans vaincus. On retrouve ainsi ce symbole à la fois comme un étendard de la Sardaigne et également comme symbole de la Corse, et ce au moins à partir de la fin du XIVe siècle, lorsque la tête de Maure apparaît sur un fond jaune comme emblème de la Corse dans un grand recueil d'armoiries de l'époque produit au sein des Pays-Bas actuels. La deuxième hypothèse, que l'on doit à l'historien Michel Verger-Franceschi, exprime que l'idée de la tête de Maure ne représente pas un sarrasin mais un saint chrétien, Saint Maurice, soldat de l'armée romaine du IVe siècle, originaire d'Égypte. Ce dernier, après avoir refusé de suivre un ordre contraire à celui que lui dictait sa foi chrétienne, fut martyrisé en Suisse. De ce fait, on retrouve des représentations de Saint Maurice dans certains blasons alpins et germaniques. D'un point de vue esthétique, l'argument se tient puisque la représentation médiévale de Saint Maurice ressemble à s'y méprendre à notre testamour. Quelle que soit l'origine de la tête de Maure, qui puise probablement dans ces deux hypothèses sa vérité, l'emblème apparaît à nouveau, et ce très clairement au XVIe siècle lorsqu'il est associé à l'île de Corse par un géographe italien, Menotti Galleracchi. Ce n'est qu'au XVIIIe siècle que l'étendard à tête de Maure devient le symbole de ralliement pour le peuple corse, et ce pour la première fois au cours de l'éphémère royaume de Corse, du noble allemand Théodore de Neuhoff en 1736. Neuhoff ne régnera que 6 mois. C'est avec Pascal Paoli que l'étendard devint l'emblème du peuple corse. Il fut adopté officiellement le 24 novembre 1762 à Corté par la jeune République corse, ce qui en fait un des plus vieux drapeaux d'Europe. Lorsque les forces de Paoli sont vaincues par une puissante troupe envoyée par le royaume de France en 1769, la Corse devint une île française, mais la testa Maure demeure afin de représenter le département de la Corse. On retrouve désormais la testa Maure sur de nombreux blasons, marques et illustrations évoquant instantanément la Corse. Il nous restait une autre question à laquelle répondre: comment mettre en lumière ce Maure? Nous avions envie de profiter de ce projet pour laisser une trace de notre passage dans le campus. Alors nous avons opté pour explorer le domaine artistique du street art. Nous connaissions le travail de l'artiste Piombo, c'est pour cela que nous avons décidé de faire appel à lui, ce qu'il a gentiment accepté. Pendant 2 jours, Piombo nous a fait l'honneur de sa présence dans le lycée, un moment d'échange, de partage très enthousiasmant. Il a fallu tout d'abord choisir le bon mur. L'endroit sélectionné définissait le public visé. Nous avons opté pour un mur auquel seuls ceux évoluant dans le lycée sont confrontés. C'est donc eux que nous voulions toucher, les élèves actuels et futurs. Ensuite, en collaboration avec l'artiste, nous avons réfléchi à comment agencer cette fresque, les couleurs, les motifs, le message que nous souhaitions symboliquement transmettre. Nous sommes partis des 3 couleurs du logo de notre campus.
Nous souhaitions également que la nature soit illustrée avec des montagnes, fondations solides et inamovibles, mais également les ailes d'un aigle royal et aventurier. Enfin, symboliquement, en arrière-plan de notre mur, regard déterminé, le rayonnement de la jeunesse. Nous sommes très fiers de cette réalisation et même si le street art est par définition éphémère, nous espérons que cette œuvre perdure un peu dans le temps. La classe tient particulièrement à remercier la collectivité de Corse qui nous a permis de réaliser cette œuvre, le groupe Voce Vento qui nous a donné l'autorisation d'utiliser leurs magnifiques chansons, ainsi que l'artiste Piombe pour sa disponibilité, sa gentillesse et son talent. Chi si spanna in ogni istante un sole, in ogni riocco di campana si per me l'alto vanale a mia strada, mia fontana o la mia bandera, o la mia bandera, ti vedo la mia bandera in ogni fiume i corre, in lo s'abbraccia un mare, in aianna in allore, si per me a stella ardente guida iume sembulore, o la mia bandera, o la mia bandera, ti leggo la mia bandera in ogni monte scolpito, in ogni arice, ogni leccia, in ogni castagno ferito, si per me a scorzardina il arburo sembra rito, o la mia bandera, o la mia bandera, ti leggo la mia bandera, il vento, l'ugello, la mano che si voglie, la risa, gli uzzidello, si la mia antica collana, la mia brama, o mio juelo, o la mia bandera, o la mia bandera, ti leggo la mia bandera in ogni violato, il uolo, l'altare, l'agnello, cialbrato, si per me l'ultimo anello, lo mio ramo, lo mio piano, o la mia bandera, o la mia bandera, ti vedo la mia bandera, in lo vecchio camposanto, in un passo di amore, in la rima di un mio canto, si per me l'eterna braccia, sa terra che dà